Yo tengo buenas tardes aquí, papi. Es que quitarle los papelitos así. Thank you.
plug ceremony. Besito al papá. You can be seated, please. Pueden sentarse, por favor. As you could see, there's a sign about plug ceremony, so I please kindly ask you to turn off your phones or put them away. Como please. Ustedes pueden haber visto en la entrada el rótulo que dice desconectado. Por favor, guarden sus teléfonos. Good afternoon, family and friends. Buenas tardes, amigos y familia. Welcome to the marriage ceremony of celebration of Matthew Sainz and Alma Lorena Fernández. A la celebración de la ceremonia matrimonial de Matthew Sainz, Matthew y Alma Lorena Fernández. For those in attendance today. Para todos aquellos que están presentes el día de hoy aquí. Who do not know me, que no me conocen, and who I have not the pleasure of meeting. Y a los que no han tenido el placer de conocerles. My name is Rina Rojas. Mi nombre es Rina Rojas. Next to me is my darling husband Carlos. A mi lado está mi querido esposo Carlos. Who's going to translate the ceremony? Va a traducir la ceremonia. For those who do not speak nor understand English. Para aquellos que no hablan también no entienden inglés. Alma Lorena's mother's family and my family. La familia de la mamá de Alma Lorena y mi familia. We have been very close since we were children in Honduras. Hemos sido siempre bien apegados desde que éramos niños en Honduras. We see each other as family. Nos vemos los unos a los otros como si fuéramos familia. I want you all to know what Alma Lorena means to us. Yo quiero que ustedes sepan lo que significa Alma Lorena para nosotros. We have known Alma Lorena since she was born. Hemos conocido a Alma Lorena desde que nació. She's like a niece to us. Es como una sobrina para nosotros. She calls us Aunt Rina and Uncle Carlos. Nos llama tía Rina y tío Carlos. We have seen her grow up. La hemos visto crecer. To be such a wonderful. A convertirse en una maravillosa. Successful. Exitosa. Beautiful young lady, preciosa muchacha, with a kind heart, con un corazón sincero. We are very proud of her. Estamos muy, muy orgullosos de ella. And we are happy to see her marry such a wonderful man. Y estamos contentos de verla de casarse con un hombre tan bueno. I know for sure you're good. Yo sé que tú eres bueno. When Alma Lorena and Matthew called me, cuando Alma Lorena y Matthew me llamaron, and asked me to officiate their wedding ceremony, y me pidieron que oficiara su ceremonia de boda, I told them that we were more than happy to do it. Yo les dije que iba a estar más que feliz en hacerlo. Alma Lorena and Matthew, Alma Lorena y Matthew, I am so incredibly honored and thankful. Es un gran honor para mí, estoy agradecida. To be standing here beside YouTube. Estar parada aquí al lado de ustedes on this very special day. En este día muy especial. Before getting started, antes de que empecemos, I want to take a moment, quiero tomar un momento to thank each person here, para agradecerle a todas las personas que están aquí presentes, because by your presence here today, porque con su presencia el día de hoy aquí, you are witnessing and celebrating. Usted está dando testimonio, está celebrando the love, el amor that these two individuals have discovered in each other, que estas dos personas descubrieron el uno con el otro, and have grown over the course of the past 3.5 years, y que ha crecido con el paso de 3 años y medio. And by your presence here today, y por su presencia el día de hoy acá, you are supporting their decision. Usted está apoyando su decisión to commit themselves to each other. Para comprometerse entre ellos mismos. To a lifelong relationship together. A una vida larga de relación. Each of you hold a special place. Cada uno de ustedes ocupa un lugar especial.
in the hearts of Alma Lorena and Matthew. En los corazones de Alma Lorena y de Matthew. And on behalf of the bride and groom. Y en nombre de la novia y el novio. I thank each and every one of you. Yo les agradezco a todos y cada uno de ustedes. For joining us today on this very special day. Por reunirse hoy con nosotros en este día especial. Now we are going to exchange the vows. Ahora vamos a intercambiar los votos. Now you are going to say few words. Ahora te van a decir unas cuantas palabras. That will take you to a new stage in your lives. Que los va a llevar a una nueva etapa en sus vidas. After these vows. Después de estos votos. You shall say to the world. Ustedes tendrán que decir al mundo. This is my husband. Este es mi esposo. Y esta es mi esposa. Now, do you, Matthew? Tú, Matthew. Take Alma Lorena to be your lawful wedded wife. Tomas a Alma Lorena para que sea tu legítima esposa. Do you promise to love? Prometes amarla. Honor. Darle honor. Cherish. Compartirla. And be grateful. Y estar agradecido. To her through sickness and con, adversity. Con ella en se refiere en enfermedad. Adversidad. As well as health and prosperity. Así mismo en salud y en prosperidad. So long as you both shall live. Mientras los dos vivan. Do you, Alma Lorena? Tú, Alma Lorena. Take Matthew to be your lawful wedded husband. Tomas a Mateo para que sea tu esposo legítimo. Do you promise to love? Prometes amarlo. Honor. Prometes darle el honor que se merece. Cherish. Darle el valor que se merece. And be faithful to him. Y serle fiel a él. Through sickness and adversity. A través de enfermedad y adversidad. As well as health and prosperity. Así como en salud y en prosperidad. As both shall live. Mientras los dos vivan. Okay, we have witnessed the exchange of vows. Hemos escuchado el intercambio de los votos. Now Matthew and Alma Lorena. Ahora Matthew y Alma Lorena. Will exchange rings. Van a intercambiar sus anillos. As a symbol of love. Como un símbolo de amor. And commitment to each other. Y entrega de uno al otro. Rings are a special metal. Los anillos son hechos de un metal especial. They are also made precious by you wearing them. También son hechos preciosos cuando ustedes los usan. Your wedding rings are special. Sus anillos de matrimonio son especiales. They enhance who you are. Ellos les realzan lo que ustedes son. They mark the beginning of your long journey together. Ellos marcan el inicio de su vida larga juntos. Your wedding is a circle. Su anillo es un círculo. A symbol of love. Y esto es un símbolo de amor. Never ending. Que nunca termina. It is a seal of vows you had to stating. Es un sello de los votos que acaban ustedes de hacer. To love each other. Para amarse el uno al otro. Sin fin. Matthew, please place the ring. Pon el anillo. On Lorena's left hand. En la mano izquierda de Lorena. And y repita después de mí. Alma Lorena. I give you this ring, which is a symbol of my love, and commitment to you. Alma Lorena, este anillo es el símbolo de mi amor y mi entrega por ti. Before I ask Alma Lorena to place the ring on Matthew, antes que yo le pida a Alma Lorena que le ponga el anillo a Matthew, I want to let you all know that the ring that Matthew will be wearing. Quiero que todos ustedes sepan que el anillo que Matthew va a estar usando was his grandfather's ring. Era el anillo de su abuelo. This heirloom is such of such great sentimental value. Y esta reliquia de un valor sentimental muy grande to Matthew. Para Matthew. And it is a sign y es una señal that this marriage to Alma Lorena, que este matrimonio con Alma Lorena will be a wonderful marriage, va a ser un maravilloso matrimonio, just as his grandparents had. Así como sus abuelos lo tuvieron. Alma Lorena. Alma Lorena.
Please take the ring por favor, and put it on Matthew's left hand and repeat after me. Pone la mano izquierda de Matthew, el anillo, y repite después de mí. Matthew, I give you this ring. Yo te entrego este anillo, which is a symbol, el que es símbolo, of my love and commitment to you. De mi amor y entrega para ti. Before I pronounce you husband and wife, antes que yo los pronuncie esposo y esposa, I would like to say a few words to you. Me gustaría decirles unas cuantas cosas a ustedes. Matthew y Alma Lorena. To make your relationship work, will para take, que su relación trabaje, will take love, va a necesitar amor, understanding, entendimiento, communication and commitment, comunicación y entrega. Continue to date each other. Continúen teniendo citas como si fueran amigos. Take time to show each other that you're loved. Tomen tiempo para demostrarse el uno al otro el amor. And the marriage grows stronger with time. Y así el matrimonio va a crecer día con día. It will take trust to know. Es necesario confianza para saber that in your hearts, que en sus corazones you truly want what is best for each other. Ustedes quieren lo que es mejor del uno para con el otro. It will take dedication to stay open to one another. Va a tomar dedicación para saber lo que uno y el otro quiere. And to learn and grow together. Y aprender y crecer juntos. It will take commitment. Va a llevar una entrega. To hold true to the journey. Para hacer verdadero ese viaje. You both have pledged today. Lo que ustedes se han comprometido el día de hoy. And from our experience, y de nuestra propia experiencia, after 47 years of marriage, después de 47 años de matrimonio, the best advice I give you, el mejor consejo que les podemos dar, is to allow God, es que permitan que Dios, to be the center of your home, sea el centro de su hogar. He himself said in Psalm 127:1, el mismo dijo en el Salmo 127:1. Unless the Lord builds the house, a menos que el Señor edificare la casa, the builders labor in vain. En vano trabajan los que la edifican. Now, since you both have consented together in the presence of this company, como ustedes dos han consentido juntos ante la presencia de esta compañía, and by the virtue of the authority that vested in me, y por la virtud de la autoridad investida en mí, by the state of Florida, por el estado de Florida, it is my honor and delight, es un honor y un agrado, to pronounce you husband and wife. Esposo y esposa. Matthew, you may kiss your bride. Ladies and gentlemen, it gives me great pleasure to introduce you, Mr. and Mrs. Matthew Sines.
time. Thank you so much.